Без задержек и бюрократии обещает проверять морские контейнеры Одесская таможня. Вскоре в порту заработает совместная спецгруппа пограничников и таможенников. Инициативу стороны скрепили подписями под соответствующим приказом. Запуск проекта поддержала Канада, выделив на закупку оборудования 3 миллиона долларов. But I'm glad that projects like this exist because this is something real. This is something that will work right away, will produce results right away, and will benefit not only Ukraine but Ukrainian allies as well. Подразделение портового контроля по 5 человек от каждой структуры должно резко сократить количество проверок. Теперь досматривать будут только контейнеры из группы риска, их определят специальные программы. В приоритете – поиск наркотиков, оружия и контрабанды. Це і міжнародні бази, і саме головне глобального контролю за контейнерними перевезеннями, і прикордонників база, і база митної служби, і база ту, яку сьогодні використовує Державна податкова служба в складі ДФС, дає можливість проводити відповідну аналітичну роботу з метою вибіркового і 100% попадання саме в ті контейнери, які, можливо, можуть в своєму місці мати відповідні наркотичні засоби, товари подвійного використання, флори, фауни і так далі, всі ті, які були попередньо визначено. Подключившись к этой базе, Украина получит информацию из 48 стран мира. На очереди открытие аналогичного поста контроля в киевском аэропорту Жуляны. Одесса стала пилотным проектом таможенных инициатив.